Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi Di wabarakatuh. sini ada komen tentang video yang baru ni. Okey, di sepanjang video ini Tuan ada beberapa kali mengungkap terma atau perkataan akidah dan mengakidahi dan juga akidah kita. Saya pasti Tuan adalah dalam pengetahuan penuh bahawa perkataan akidah tiada di dalam Quran. Ingin saya nyatakan bahawa perkataan atau terma akidah juga tiada di dalam kitab-kitab hadis sahih sittah. Juga tiada di dalam kitab-kitab hadis muktabar yang sezaman dengan sahih sittah. Juga tiada di dalam kitab Al-Um oleh Imam Syafi'i, kitab Al-Imam oleh Ibn Abi Shaybah, kitab At-Tauhid oleh Ibn Huzaimah dan kitab tafsir At-Tabari oleh Imam Tabari. Saya tidak pasti dari mana dan atau siapakah yang menukilkan dan mengguna pakai perkataan tersebut. Mungkin Tuan ada maklumat mengenainya. Terima kasih. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd. Ikhwan, ikhwat, marhaban bikum, hayyakumullah. Apa yang di komen, kalau dikatakan itu komen daripada orang yang komen, saya pun tak kenal siapa dia. Dia mengatakan tidak ada kalimah akidah dalam Sunan Sittah. Begitu juga dalam dalam kitab akidah yang ditulis oleh yang disebut namanya. Begitu juga dalam tafsir. Saya nak bertanya kepada yang komen ni, anda sudah baca ini semua? Kalau kita katakan akidah ataupun perkataan akidah tidak ada di dalam kitab-kitab tersebut, ini seolah-olah mereka tak punya akidah. Perkataan akidah adalah kata dasar. Dan terbit daripada kata dasar ini, kalimah akidah. Ya. Ataupun jamaknya aqaid. Ataupun mu'taqid, jamaknya mu'taqidat. Di dalam kitab-kitab turas, walaupun tidak menggunakan kalimah akidah, tetapi kita boleh lihat mereka menggunakan kalimah-kalimah yang diambil dari dasar akidah, daripada dasar kalimah akidah. Akidah ni, kalau kita lihat, ada beberapa makna. Di dalam Al-Quran ada 7 ayat, saya akan beritahu nanti. Ada 7 ayat yang memperkatakan, yang diambil pertama akidah, dasar akidah daripada isim akidah, yakni dasarnya, maka terbit beberapa perkataan yang berasal dari kalimah akidah. Kalau kita lihat dalam Al-Quran dia, seperti dalam surah Al-Baqarah, yang mana Allah SWT dalam surah Al-Baqarah 235, wala ta'zimu wa aqdatun nikah. Jadi di sini sebut aqdah, aqdatun nikah. Ini daripada kalimah akidah. Jadi kalau tidak ada kalimah akidah, mereka tak gunakan bahasa kalimah dasarnya, tapi mereka mengambil daripada kalimah dasarnya. Begitu juga dalam surah Taha, ayat 27. Wahlul uqdatan. Uqdatan, kata dasarnya adalah akidah. Begitu juga dalam ayat selain surah Al-Baqarah, dalam surah Al-Ma'idah, dalam surah Al-Ma'idah, ayat 89, dalam surah Taha, saya dah baca tadi. Dan lihat juga
kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama, terutama ulama yang bermanhaj salaf, ada buku yang katakan aqidatus salaf, aqidatul mu'min. Jadi kalau kita lihat, apa itu akidah? Walaupun kalimah akidah tidak digunakan oleh mereka, tapi yang bermaksud akidah terlalu banyak. Kalau kita katakan ulama-ulama, di antaranya yang saya dah, dan kalau ini dibaca terlalu banyak. Memang kalimah akidah ni bahasa Melayu akidah. Tapi bila digunakan bahasa Arab, tengok bagaimana penggunaannya. Misalnya, Imam Al-Auza'i yang hidup pada tahun 277 Hijrah, dia mengatakan madhabuna wa ikhtiyaruna. Saya dah bacakan tempoh hari, tapi saya nak ambil kalimah akidah di sini. Madhabuna wa ikhtiyaruna bittiba'ir Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wat tabi'in min ba'dihim wat tamassuk bimadhhabi ahli al-athar mislu Syafi'i wa Ahmad wa Ishaq wa Ibn Ubaid rahimahumullah wa luzumul kitab wa sunnah wa na'taqid. Lihat, disebut wa na'taqid. Ini daripada kalimah akidah. Wa na'taqid anna Allah Ta'ala ala arshihi ba'in min khalqihi wa qala ta'ala laysa kamithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir. Jadi Ibn Khuzaimah, Ar-Razi menggunakan kalimah wa na'taqid dan banyak lagi. Jadi ruang ini saya nak memperkatakan tentang soalan yang orang meminta supaya saya menjawab. Apakah benar Wahabi suka membid'ahkan orang, mensyirikkan orang, mengkafirkan orang? Tempoh hari katanya antaranya bila menafikan perkataan ataupun firqah-firqah yang mengatakan Allah tidak ada di langit, menafikan Allah di langit, maka mereka menuduh saya mengkafirkan. Saya dah bacakan sejumlah, dan kalau dibaca terlalu banyak. Begitu juga masalah akidah. Di dalam Al-Quran, di dalam hadis yang dikatakan Sunan Sittah, di dalam kitab tafsir, saya ada lebih 20 tafsir. Alhamdulillah, ini anugerah Allah. Kalau kita lihat, kalau bahasa Melayu akidah, kita mengadakan apa itu akidah? Akidah itu daripada aqadah, ar-rabtu bil quwwah, yakni diikat dengan kuat. Jadi akidah, ikatan kita, tauhid kita dengan Allah dengan kuat, dengan kukuh, dengan istiqamah. Itu akidah. Itu dikatakan daripada kalimah aqadah. Jadi aqadah, daripada aqadah jadi akidah. Maaf, daripada aqadah, kata dasarnya akidah. Dan kalau kita katakan, masdarnya i'tiqadan. Dan kalau ramai kita katakan na'taqid. Wa ya'taqid. Ini semua kalimah didatangkan daripada kalimah dasar aqadah. Jadi akidah. Jadi kita jangan gunakan bahasa Melayu untuk mencari makna bahasa Melayu, untuk mencari kalimah akidah dalam kitab-kitab ni. Jadi kalimah ni diolah mengikut bagaimana ayat itu digunakan. Seperti tadi saya katakan, waqtiyaruna wa na'taqid. Na'taqid daripada kalimah dasarnya aqadah. Wa na'taqid yakni akidah. Yakni kami berakidah. Kami berakidah. Wa na'taqid, kami berakidah. Jadi kalau saya nak bincang masalah ni, kita perlukan masa yang panjang. Saya akan buktikan kalau ada yang mencabar bahawa dalam 7 kitab ataupun 6 Sunan Sittah, Bukhari, Muslim, Nasai dan sebagainya, tak ada kalimah akidah. Ya ikhwan, saya nasihatkan, kalau kita tak memahami bahasa Arab, jangan memperkatakan sesuatu yang kita tidak tahu. Wala takfu ma laysa laka bihi 'ilm. Ini amaran daripada Al-Quran. Jadi kalau tak tahu, kita diam-diam sahaja.
Kalau bentuk pertanyaan saya jawab, tapi ini saya rasa lebih banyak bentuk komen. Jadi seolah-olah saya mengada-adakan. Dan tajuk hari ini adalah bid'ah. Bid'ah adalah mengada-adakan sesuatu dalam akidah atau dalam agama Islam ataupun dalam sunnah. Itu bukan kerja saya. Jadi kalau mereka mengatakan tak ada kalimah akidah di dalam Sunan Sittah, dalam sudah baca ke semua isi Al-Um? 4 jilid, yang saya ada 4 jilid. Jadi kalau kamu sudah baca, kamu sudah lihat, sudah faham, sepatutnya kamu membantu, bukan menafikan benda yang kamu tidak tahu. Jadi akidah, kalimah akidah diolah mengikut jumlah kalimah ataupun ayat dengan seperti na'taqid wa ya'taqid wa aqidat wa i'tiqaduna wa i'tiqadus salaf wa i'tiqadus salaf. Kalimah ini tidak asing dalam kitab-kitab yang kita lihat yang dikatakan kitab turas. Jadi sampai di sini saja. Dan kalau saya nak jelaskan bagaimana Al-Quran menggunakan kalimah akidah yang dasarnya kalimah akhadah, saya katakan ada 7 ayat. Dalam di dalam kitab-kitab yang disebut oleh sahabat tadi, kalau dia baca, dia fahamlah. Kalau boleh bahasa Arab, kalau dia tak faham bahasa Arab, Allah A'lam. Saya tidak dulu, tapi berjaga-jagalah daripada membuat sesuatu andaian. Kerana Islam itu bukan andaian. Ya? Jadi, perkataan akidah dari kata dasar akadah. Itu yang saya boleh jelaskan kepada antum. Dan kalau perlu dikuliahkan kalimah akidah ni, saya tak ingin masalah. Ya? Begitu juga akidah ni. Kalau menurut bahasa, sesuatu yang diyakini dalam Al-Quran, biasanya akidah atau i'tikad disinonimkan, muradifnya dengan iman. Banyak ayat-ayatnya, ya. Seperti kita lihat dalam beberapa ayat dalam surah Yunus, innal ladzina amanu wa amilus salihat yahdihim rabbuhum biimanihim. Jadi yahdihim rabbuhum biimanihim, lihat dalam tafsir, biaqidatihim, bi'tiqadihim. Jadi kalimah aqidah, i'tiqad di dalam Al-Quran sering digunakan kalimah iman. Dan banyak lagi ayatnya kalau saya nak bacakan. Jadi malah ahli bahasa, kalau kita lihat kamus, mu'jam, akidah ini adalah diambil daripada kalimah akadah, dan di dalam kitab-kitab Quran, hadis biasanya diertikan dengan iman. Jadi itu saja yang boleh saya sampaikan, kerana saya katakan bahawa sesuatu yang tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, saya tidak akan katakan, kerana ini masalah berat, ini masalah akidah, dan kita tak boleh tambah sesuatu, kerana menambah sesuatu ini termasuk dalam perbuatan bid'ah. Jadi apa yang saya nak jelaskan, ada ramai anak murid saya, sama ada yang datang kuliah ataupun bila datang ke rumah saya, dia mengatakan bahawa ramai ustaz-ustaz di luar, dia paling marah saya. Kenapa? Dia mengatakan bahawa saya suka membid'ahkan orang. Saya suka mensyirikkan orang. Saya suka menduduk orang-orang yang buat bid'ah itu dalam neraka. Kekal dalam neraka dan sebagainya. Wallahi ikhwan, saya tak menduduh siapa pun ahli bid'ah dan sebagainya. Tetapi kata orang Melayu, siapa makan cili dia rasa pedas. Kalau kita lihat, apa itu bid'ah? Saya ada menulis buku tentang bid'ah. Ini cetakan pertama, cetakan kedua habis. Saya pun tak tahu
saya ada simpan atau tidak. Adapun buku-buku rujukan yang paling baik kalau ingin mempelajari tentang apa itu bid'ah, buku Al-I'tisam oleh Asy-Syatibi. Ada buku-buku kecil yang kita boleh pergi Mekah, boleh cari nanti, seperti Tahzir Minal Bid'ah. Buku ni kalau kita minta di Masjidil Haram dikasih percuma. Begitu juga Ilmu Usul Bid'ah ini semua banyak dijual di Mekah. Saya pergi Mekah atau di Madinah. Tapi yang murah biasanya yang saya tahu di Madinah. Begitu juga Al-Bid'ah. Buku ni dan banyak lagi saya tak bawa ke sini. Buku-buku ini memperkatakan tentang bid'ah. Jadi supaya tidak membosa, di antara definisi bid'ah yang takrif bid'ah yang paling banyak digunakan oleh ulama-ulama salaf ialah kullu amalin bid'ah, yani kullu amalin ala ghairi misalin sabiqin. Kalau kita lihat antaranya dalam al-bid'ah tahdhiruha wa mawqiful Islam minha. Ditulis oleh Izzat Atiyah 151. Maksudnya bid'ah setiap amal yang tak ada contoh sebelumnya. Setiap amal yang tak ada contoh sebelumnya. Seperti apa yang dilakukan oleh ahli kitab. Yang mana dalam Al-Quran diceritakan. Warahbaniyatan ibtada'uha. Rahbaniyah ni tidak ada dalam agama ahli kitab, tetapi mereka cipta. Jadi ciptaan baru yang tak ada dalam kitab yang diturunkan oleh Allah SWT kepada para nabi dan umatnya mencipta yang baru, itu dikatakan bid'ah. Maka disebut di sini warahbaniyah, rahbaniyah ibtada'u. Ini kalau kita lihat dalam tafsir Syawkani oleh dalam Fathul Qadir, ya. Syawkani dalam kitabnya tafsirnya Fathul Qadir, saya pernah tunjukkan halaman 73 insya-Allah. Yang mana qala rahbaniyatan mubtadi'atan. Yang dikatakan rahbaniyatan ibtada'uha rahbaniyatan mubtadi'atan min ghairi anfusihim, min 'indi anfusihim. Rahbaniyatan ni mereka buat bid'ah, mereka cipta dari diri mereka sendiri. Jadi tidak ada dalam kitab. Jadi ciptaan yang baru dimasukkan dalam agama itu antara yang dikatakan bid'ah. Di antara ta'arif yang ditulis oleh ulama-ulama salaf, saya katakan ulama salaf, ya. Kalau ditanyakan siapa namanya, insya-Allah saya akan beri namanya. Kerana kita jimatkan waktu. Ta'rif yang masyhur di antaranya ihdatsu ma lam yakun fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ay la dalila min asy-syara'. Ulama salaf mengatakan yang dikatakan bid'ah mengada-adakan apa yang tak pernah ada ataupun berlaku asalnya, puncanya dalam zaman Rasulullah SAW atau tiada dalilnya dalam syarak. Jadi apa yang tidak ada dalam zaman Rasulullah SAW kemudian kita ada-adakan, itu yang didefinisikan oleh ulama-ulama salaf kita sebagai bid'ah. Ikhwan, kalau ada yang mungkin susah memahami, saya tak ada masalah kalau ditanyakan ya dalam penjelasan akan datang. Saya boleh membawa kitab-kitab yang memperkatakan tentang bid'ah yang bermacam-macam bentuk bid'ah yang ada sekarang. Bid'ah ni dalam bahasa Arab antara maknanya al-ikhtira'. Al-ikhtira'. Al-ikhtira' artinya ciptaan. Ulama-ulama salaf membagikan kalau ciptaan ni kepada dua. Satu, ciptaan dalam agama, ini dilarang, nanti saya akan bawa dalil-dalilnya. Dan satu ciptaan yang dikatakan bid'ah di segi dunia, dalam hal keduniaan. Adapun ciptaan di segi agama, dalam agama, kita tak perlu ciptaan yang baru. Kerana Allah Subhanahu Wa Taala sudah berfirman dalam Al-Quran,
Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hari ini aku sudah sempurnakan agama kamu. Akmal benar-benar sempurna. Dan juga Quran mengatakan ma farratna fil kitabi min syai'. Allah mengatakan kami tak terlupa dalam Al-Quran perkara yang paling kecil sekalipun. Apa perkara yang paling kecil? Syai', saya dah jelaskan ya. Syai' itu yang paling kecil. Quran mengatakan ada yang lebih kecil lagi. Saya dah jelaskan apa yang lebih kecil seperti atom, elektron, proton, neutron dan ada lagi yang lebih kecil yang belum dijumpai. Adapun ustaz yang berkata tempoh hari, saya tak mau sebut namanya tapi saya tengok videonya sendiri, katanya dalam Islam banyak bid'ah. Dicontohkan, kalau antum lihat videonya, orang pergi Mekah dulu naik unta, tapi sekarang naik kapal terbang. Jadi naik kapal terbang itu bid'ah. Di Masjid Rasulullah SAW tak ada kapet, tapi sekarang ada kapet. Maka kapet itu bid'ah. Dan ustaz yang lain, ustaz ni popular di Indonesia, penyanyi lagi, dia mengatakan di zaman Rasulullah SAW tidak ada mikrofon, maka mikrofon ini yang ada buang bid'ah. Jadi macam contoh yang berbagai contoh yang diberikan adalah urusan duniawi, ciptaan yang berkaitan dengan dunia. Ini disuruh. Allah mengatakan wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Aku jadikan di permukaan bumi ini untuk kamu semua. Dan kita mesti ingat, Allah menciptakan ini untuk kita sebagai khalifatud dunia. Khalifah adalah pengurus. Apa yang kita urus? Hal-hal keduniaan. Selagi dia tidak membahayakan penghuni di permukaan bumi, tidak merosakkan bumi, tidak merosakkan apa yang ada, maka itu ada yang mengatakan wajib. Seperti ulama Syafi'i yang mengatakan membuat kitab Nahwu, membuat hospital, membuat madrasah. Dalam zaman Rasulullah SAW tidak ada hospital, tidak ada kitab Nahwu, tidak ada madrasah. Tapi ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Apa saja yang tak boleh sempurna, yang dikatakan wajib, kecuali dengannya, maka mengadakan benda-benda yang saya katakan tadi adalah wajib. Jadi kalau kita katakan, ya, ada mengatakan ustaz, dalam zaman Rasulullah SAW orang naik unta. Kalau kita lihat sekarang orang naik kereta, maka kereta bid'ah. Ya bid'ah. Tapi bid'ah di segi keduniaan itu disuruh. Kenapa? Cara umum, yassiru fala tu'assiru. Permudahkan, jangan dipersulitkan. Apa yang memberi kemudahan kepada kita dalam hal dunia itu bid'ah. Tapi bid'ah di segi keduniaan itu disuruh. Kalau antum tanya ayat-ayatnya, saya akan berikan kepada antum. Hadis-hadisnya seperti antum a'lamu bi umuri dunyakum. Hadis Muslim daripada Aisyah. Ada yang lafaznya antum a'lamu bi amri dinikum. Ini semua ada sahih. Antum lebih tahu urusan dunia kamu. Malah kalau kita lihat dalam kitab-kitab turas ada tertulis, idza kana min umuri dunyakum fa'alaikum. Idza kana min umuri dinikum fa'alayya. Maka hadis ini bersambung. Kata Rasulullah, bila urusan dunia kamu, kamu urus. Bila urusan dunia kamu, kamu urus. Bila urusan agama kamu, kembalikan kepada aku. Rasulullah SAW tidak ada. Tetapi Rasulullah SAW sudah meninggalkan dua. Quran dan hadis. Quran dan hadis ini sudah sempurna. Kita sudah tahu. Kembali kepada Quran dan hadis, kita akan selamat. Tapi bid'ah tak selamat. Sebab kata Rasulullah SAW, kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Kullu di sini kalimatun jami'ah. Menunjukkan keseluruhannya. Sebagian ulama salaf menggunakan ayat Quran untuk memastikan bahawa kullu ini seluruhnya. Seperti ayat Quran, kullu nafsin za'iqatul maut. Semua yang hidup akan mati. Tapi orang Mu'tazilah, Asy'ariyah menafsirkan ikut suka hati dia. Tapi kami tidak. Kami mengatakan setiap yang hidup akan mati, tak ada kecuali. Kullu man 'alaiha fan. Siap apa saja di permukaan bumi ini akan binasa.
Kullu ini adalah kalimatun jami'ah yang tak perlu kita tafsir. Sebab bacaannya itu adalah tafsirannya. Begitu juga ya kawan. Di dalam Al-Quran, saya katakan tadi, bid'ah adalah suatu amalan, perbuatan yang tak ada contoh sebelumnya. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah 117, Badi'us samawati wal ardh. Badi' pencipta yang tak ada orang, tak ada siapa yang mencipta sebelumnya. As-samawat wal ardh. Itu Allah yang mencipta. Ada yang sebelumnya mencipta ni tak. Maka itu dinamakan bid'ah. Jadi kalau tidak pernah dicipta oleh Rasulullah SAW, antum cipta, Rasulullah SAW tak pernah cipta, itu namanya bid'ah. Sebab keumuman hadis, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Siapa yang berkecipta atau mengadakan sesuatu yang baru, yang bukan daripada Nabi Muhammad, bukan daripada Rasulullah, bukan daripada Quran hadis, maka itu bid'ah. Ini jelas. Man sana amran min ghairi amrina fahuwa bid'ah. Atau kama qala, siapa yang mencipta satu urusan agama yang bukan daripada perintah kami, maka ciptaan itu adalah bid'ah. Orang marah bila saya berkatakan tentang bid'ah. Kenapa? Mungkin dia buat bid'ah. Nak menolak tidak mampu. Akhirnya saya yang ditolak. Dan dalil-dalil, sejumlah dalil yang saya bawa juga ditolak. Mereka menolak Al-Quran, menolak hadis. Bila dibacakan tentang bid'ah-bid'ah yang ada ni. Dan begitu juga dalam surah Al-Ahqaf ayat 9. Qul ma kuntu bid'an minar rusul. Qul, katakanlah. Bukanlah aku rasul yang baru. Bid'ah di sini sesuatu yang baru. Yang tak ada sebelumnya. Tapi kata Rasulullah, aku bukan rasulnya bid'ah. Artinya ada rasul-rasul sebelumnya. Dia bukan rasul yang baru. Begitu juga ya, kalau kita lihat seorang ulama mengatakan bid'ah itu abda'u syai' la'an misal. Yang ini mengadakan sesuatu yang tak ada misalnya sebelumnya. Jadi itu yang dikatakan bid'ah menurut bahasa dan menurut syarat. Jadi ikhwan, berkenaan dunia, Rasulullah SAW suruh kita urus. Kerana hadisnya hadis Muslim, kalau kita lihat dalam 358, hadisnya 4538, antum a'lamu bi umuri dunyakum, hadis Muslim. Idza kana min umuri dinikum fa alaikum. Itu sambungan hadis yang kita boleh dapat dalam beberapa kitab. Di sini ya ikhwan, kalau kita lihat kullu bid'atin dhalalah, kullu kalimatun jami'ah, bid'ah nakirah. Yang ini umum dalam bahasa Arab. Apa saja bid'ah yang berbentuk keagamaan. Kullu bid'atin dhalalah, dhalalah juga nakirah. Kalau ada alif lam itu makrifah. Yang ini khusus, ini umum. Apa saja bid'ah, maka disebut oleh Rasulullah SAW sebagai bid'ah. Minta maaf. Al-Jauhari mengatakan al-bid'atu al-hadath ba'da ikmalil ad-din. Yang dikatakan bid'ah, mengada-adakan sesuatu setelah agama ini sempurna. Ikhwan, percayalah agama ini telah sempurna. Kita tak perlukan sesuatu yang baru dalam agama ini. Seperti mana Allah SWT firman dalam surah Al-Ma'idah ayat 3, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madinah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Akmal ni benar-benar sempurna. Kalau kita baca Allahu Akbar, yakni tak ada yang besar lagi. Kalau dikatakan akmal, tidak ada yang sempurna lagi. Ya?
Seperti kalau kabir ada lagi yang besar. Jadi Allahu Akbar tidak ada yang besar. Maksudnya ismul tasghir sughair. Kemudian kabir ismul kubair. Lepas kubair kabir. Lepas kabir akbar, tak ada yang besar lagi. Jadi Allah menggunakan kalimah di sini lafaz akmaltu, yakni benar-benar sudah aku sempurnakan. Akmaltu, bukan kamil, akmal. Jadi kalau kita lihat dalam surah Al-Maidah ayat 3, kalau salah tolong betulkan. Begitu juga dalam surah Al-An'am 38, ma farratna fil kitabi min syai'. Allah mengatakan kami tak tertinggal dalam kitab, yakni Quran dan tafsirnya hadis, walaupun benda paling kecil. Walaupun benda paling kecil, Allah tak tertinggal. Yang kita cari lagi, seolah-olah Rasulullah SAW ada yang tertinggal dan kita cipta sendiri, sedangkan ciptaan inilah yang dikatakan bid'ah oleh ulama-ulama salaf kita. Ikhwan ya, Rasulullah SAW sudah mengajarkan segala-galanya. Cuba lihat dalam hadis Bukhari. Allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma kulla syai'. Rasulullah SAW sudah mengajarkan kita semua perkara. Kalau Rasulullah SAW datang membawa din, agama, dinul Islam, kalau kata Rasulullah SAW, aku sudah ajarkan segala-galanya. Hatta yang paling kecil. Apa dia? Hatta al-khira'ah. Hatta cara buang air besar, cara kita bercebok, cara kita masuk tandas, cara kita keluar tandas, cara kita buang air besar, boleh menghadap kiblat atau tidak? Tidak boleh. Ini pun sudah dihajarkan oleh Rasulullah SAW. Yang kita tercari-cari lagi dan kita tambah seolah-olah yang kita cari ini lebih hebat daripada Rasulullah SAW. Ada dulu ulama mengatakan, diangkat sebagai ulama, penuh ulama besar, kami buat bid'ah untuk cantikkan agama Islam. Yang Allah turunkan kepada kita dah cantik. Sebab Allah mengatakan, Rasulullah SAW mengkhabarkan, Allahu jamil yuhibbul jamal. Allah itu cantik, dia suka yang cantik. Tentulah yang paling cantik yang kita jadikan panduan kita untuk menuju ke syurga. Itu paling cantik. Yang kita cipta ni dengan zikir begitu, zikir begini, hari itu, hari ini yang dicipta-cipta ni, kalau tidak ada dalilnya, lebih baik kita tinggalkan. Sebab As-Sakhtiyani mengatakan, al-ikhtisadu fi sunnah khairun minal ijtihad bi bid'ah. Berpada-pada buat sunnah lebih baik daripada bersungguh-sungguh jadi bid'ah. Kenapa? Al-bid'atu ahabba ila iblis minal ma'siyah. Al-ma'siyatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu. La yutabu minha. Bid'ah itu sangat disukai oleh iblis. Iblis, bukan syaitan. Syaitan itu bawah-bawahnya, tapi iblis ketuanya. Al-bid'atu ahabba ila iblis minal ma'siyah. Al-ma'siyatu yutabu minha. Orang yang buat maksiat, dia tahu itu maksiat. Dia akan bertobat. Dia harapkan dia boleh bertobat. Tapi bid'ah tidak akan bertobat. Kerana apa? Bid'ah dibungkus dengan agama. Di dalamnya kotor, tetapi di luarnya cantik. Jadi orang-orang yang awam ini, bila ustaz yang buat, tentulah dirasakan ini adalah satu yang benar. Maka dibuat sungguh-sungguh. Ikhwan, di dalam sebuah kata Rasulullah SAW, saya lihat perkataan ini atau hadis ini dalam Al-Amru, dalam Ibanah ya, Anis Syariat Diniyah, jilid pertama 358. Kalau nak dibawa buku ni insya-Allah. Amalun khalil fi sunnati khairun min amalin kathir fil bid'ah. Apa katanya? Amal tu sikit, tapi benar-benar bid'ah. Lebih baik daripada buat banyak-banyak tetapi bid'ah. Kita,
Allah jadikan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kita diuji supaya kita buat amal yang terbaik. Bukan aksaru amala, bukan amal yang banyak. Ini tidak. Lepas sembahyang tak apa-apa yang tak pernah dicontohkan oleh Rasulullah SAW, ya, dia rasa amalan tu baik. Tapi yang Rasulullah SAW buat cakap sikit. Rasulullah SAW Nabi sudah maksum, maka dia buat banyak-banyak. Tidak, bukan itu caranya. Ya, apa saja. Jadi, apa yang dijelaskan oleh ulama salaf, akidatus salaf, tadi menafikan kalimah akidah. Berapa banyak buku akidatus salaf. Akidatul mu'min. Lihat di pasaran. Siapa boleh bahasa Arab, pergi Mekah misalnya, kedai-kedai buku banyak, cuba tanya akidatus salaf. Bukan seorang penulisnya. Bila akidatus salaf, yakni pegangan iman orang-orang salaf. Wa anna salaf lam yutliku lafzul bid'ah illa ma huwa fi nazarihim mazmum. Dijelaskan bahawasanya para salaf tidak menggunakan kalimah lafaz bid'ah kecuali menurut mereka bid'ah itulah mazmum ataupun mazmumah. Jadi kalau ulama mengatakan seperti itu, berjaga-jagalah kita, ya. Hadis-hadis begitu banyak. Kenapa begitu banyak? Banyak sangat. Yang memberi inzar, memberi peringatan supaya kita meninggalkan bid'ah. Terlalu banyak. Seperti hadis kullu bid'atin, ya, kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Kita dah tahu dah. Ini sering dibaca. Kemudian fi khutbah Nabi SAW, dalam khutbah Rasulullah SAW, apa katanya? Amma ba'd. Fa inna khairal hadis kitabullah. Sesungguhnya sebaik-baik hadis adalah kitab Allah. Wa khairul hadi Muhammadin SAW. Dan sebaik-baik petunjuk adalah petunjuk Rasulullah SAW. Wa syarrul umur muhdatsatuha. Fa inna kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah. Ini hadis sahih. Jadi Rasulullah SAW kebiasaannya kalau nak beri khutbah, termasuk khutbah nikah, kalau nak beri ucapan, dia akan baca ni peringatan. Setiap Jumaat Rasulullah SAW akan membacakan ni. Kalau setiap Jumaat Rasulullah SAW tidak tinggalkan khutbah, dikatakan khutbatul hajah ni, bermakna paling kurang seminggu sekali diingatkan. Begitu juga, yang mana hadis ini adalah hadis sahih, tapi dalam Muslim, wa kullu bid'atin dhalalah, tak ada kalimah wa kullu dhalalatin finnar. Dalam hadis Muslim, wa kullu bid'atin dhalalah. Tapi dalam hadis Ahmad, Abu Daud dan Ibn Majah, ada kalimah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Begitu juga Rasulullah SAW pernah mengatakan kepada kita, lihat, man ya'ish minkum. Siapa yang hidup di antara kamu, ba'di, yang setelah peninggalanku, fasayara ikhtilafan kathiran, akan melihat ikhtilaf yang banyak. Pada masa itu, yakni akhir zaman seperti sekarang, fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin min ba'di. Maka kata Rasulullah, hendaklah kamu kembali kepada sunnahku. Sunnah lawannya bid'ah. Fa'alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin min ba'di. Addu 'alaiha bin nawazij. Gigitlah dengan gigi geraham. Kalau kita lihat, nawazij ni dalam bahasa Arab, gigi taring sampai ke belakang, sampai gigi geraham. Pegang, tamassaku biha, bukan saja gigit, pegang. Yakni sunnah dia, pegang. Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Disambung, berjaga-jagalah kamu. Muhdatsatil umur. Ciptaan-ciptaan baru di akhir zaman ni. Sebab Rasulullah mengkhabarkan tentang akhir zaman. Kullu muhdatsatin bid'ah. Setiap yang dicipta di akhir zaman ini bid'ah. Wa kullu bid'atin dhalalah. Dan setiap yang
bid'ah itu adalah dalalah. Jadi kalau kita lihat ayat ataupun hadis ini juga masih diriwayatkan oleh Ahmad, Tirmizi, Daud dan Ibn Majah. Begitu juga ikhwan, dalam hadis riwayat Ibn Majah, aballah an yaqbala amala sahiba bid'atin hatta yada'a bid'atahu. Allah enggan menerima amalan yang berbau bid'ah sehingga dibuang bid'ah tersebut. Jadi jangan ditambah. Saya katakan ayat tadi, kita dijadikan oleh Allah SWT sebagai untuk diuji. Siapa yang paling baik amalannya? Semua ulama tafsir ataupun hampir semua ulama tafsir mengatakan yang baik amalannya yang tak ada bid'ah di dalamnya. Jadi kita tak perlukan tambahan. Tak salah kita kalau tak menambah ni. Tapi kalau ditambah salah. Amalun khalil. Amalan yang sedikit. Ala sunnatin. Di atas sunnah. Khairun min amalin kathiratin ala bid'ah. Itu lebih baik daripada amal yang banyak tapi mengikut bid'ah. Ini yang perlu kita. Begitu juga ya ikhwan, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Saya dah bacakan tadi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Kita tanya, kita nak buat amal ni, pernah tak Rasulullah SAW suruh? Adakah hadisnya? Adakah ayat Qurannya? Kita tak jumpa suruhan ni. Banyaklah sekarang yang diorang buat. Akhir zaman ni, ya, zaman fitnah. Apa itu fitnah? Fitnah artinya bid'ah, zaman bid'ah. Fitnah artinya syirik. Zaman kesyirikan, zaman kekufuran. Itu di antara makna bid'ah di akhir zaman. Makanya dikatakan akhir zaman adalah zaman fitnah. Bagi orang Islam, fitnah yang paling banyak dilakukan adalah bid'ah. Ya. Dalam sebuah hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, hadis ini marfu'. Banyak digunakan di antaranya dalam kitab Al-I'tisam oleh Imam Asy-Syatibi. Man waqqara sahibu bid'atin faqad a'ana ala hadbil Islam. Siapa yang bekerjasama atau membantu ahli bid'ah, orang bid'ah, maka sama seperti dia menghancurkan Islam. Sama seperti dia menolong untuk menghancurkan Islam. Faqad a'ana ala hadbil Islam. Dan di dalam hadis-hadis sahih, al-bid'atu baridul kufri. Bid'ah adalah jembatan untuk jadi kufur. Jadi ikhwat muslimin dan muslimat, saya katakan tadi, amalun qalil fi sunnati khairun min amalin kathira fil bid'ah. Amalan yang sedikit tapi ikut sunnah dijamin lebih baik daripada amal yang banyak tapi ikut bid'ah. Jadi janganlah tambah-tambah ya, membaca Al-Quran. Janganlah ditambah itu dan ditambah ini. Saya ada diberi soalan, Ustaz, orang membaca Quran. Ya, setelah sampai ayat ni bacaannya berhenti, kemudian baca doa ini, baca doa ini. Kemudian itu dalam satu surah. Seperti surah Fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ada bacaannya. Kalau tidak ada dalilnya, yang kita buat ni kenapa? Bagi mereka baik. Apa salahnya? Salahnya tak ada dalil. Bagi mereka baik. Tak jadi masalah. Masalahnya, itu terbabit dalam bid'ah. Jadi jangan buat perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita terbabit dalam bid'ah-bid'ah yang mungkar. Kemudian Rasulullah SAW, saya lebih senang membaca banyak hadis yang mungkin ada yang jarang dibacakan oleh ustaz-ustaz kita atau ulama kita. Qala Rasulullah SAW,
Wa man ibtada'a bid'ah dalalah la tarda Allah wa rasuluh kana alaihi mislu wizr man amila biha la yanqus bin auzarin nas syai'an. Hadis ini adalah hadis hasan. Kita boleh lihat dalam kitab I'tisam saya tunjuk tadi, halaman 74. Rasulullah SAW bersabda, wa man ibtada'a, siapa yang buat bid'ah? Bid'atan. Satu bid'ah saja. Siapa yang buat bid'ah? Satu bid'ah saja. Yang mana disebut dalalah, bid'ah yang sesat. La yardallah wa rasuluh, yang tidak pernah diridai oleh Allah dan Rasulnya tentang bid'ah tersebut kerana ada larangan. Kana alaihi, maka baginya mislu wizru, sebagaimana dosa man amila biha, siapa yang mengamalkannya, yang menirunya, la yanqus, tidak dikurangkan, min auzarin nas, dosa-dosa yang manusia lakukan kerana kita mencipta bid'ah tadi, syai'ah. Jadi, siapa yang buat bid'ah? Kemudian ada orang yang ikut. Dalam sebuah hadis ini hadis sahih, man sunnatan sayyi'atan fa'alaihi wizruha wa wizru man amala biha ila yaumil qiyamah. Siapa mencontohkan sunnah yang buruk, apalagi kalau bid'ah. Dan ada yang mengatakan di sini dimaksudkan bid'ah. Siapa mencontohkan bid'ah, maka baginya dosa dan dosa orang yang mengikutnya sampai hari kiamat. Misalan, anta buat bid'ah, antum buat bid'ah, anak antum ikut. Kalau anak antum dah sebati dengan bid'ah itu, nanti diturunkan kepada anaknya, kepada cucunya, kepada cicitnya. Sedangkan Allah mengatakan, ku anfusakum wa ahlikum nara. Selamatkan diri kamu dan keluarga kamu dari neraka. Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap bid'ah itu sesat, sesat itu dalam neraka. Ini bukan perkataan anak saya membacakan. Begitu juga kalau ditiru orang yang lain, ustaz-ustaz yang mengajarkan bid'ah, kalau diamalkan oleh orang-orang yang tak tahu bahawa itu bid'ah, maka baginya dosa, dan dosa kalau bid'ah ni tersebar di mana-mana, bagi dia bertobat pun, dia kena hapuskan bid'ah dia dulu. Tak tidak, dia akan tanggung. Ini amal jari yang sayyi'ah. Dia meninggalkan amal jari yang buruk dan baginya dosa. Dosa-dosa orang yang mengamalkannya dan seterusnya sampai di kiamat. Kalau ditimbang apa banyak agaknya. Jadi ikhwan, ad-dinun nasihat. Agama itu nasihat. Takutilah bid'ah. Berjaga-jagalah daripada bid'ah. Dan sejumlah hadis ini tak sempat saya nak bacakan kerana saya nak wajibkan waktu. Maka insya-Allah kalau ada yang bertanya lagi tentang apa yang saya sampaikan, tak jadi masalah untuk saya terus menjawabnya. Sehingga ya Isman, kalau saya baca bahasa Arab, kita boleh pahami. Sejumlah ulama mengatakan al-bid'atu makruna. Makruna ni identik bil firqah. Bid'ah itu identik dengan perpecahan. Kama anna sunnah makruna bil jamaah. Begitu juga bila berkatakan sunnah, tentu ahli sunnah wal jamaah. Pernah ahli sunnah wal firqah? Tak ada. Pernah ahli sunnah wal bid'ah? Tak ada. Jadi kata ulama ni, al bid'atu makruna bil firqah. Bila bid'ah, dia identik dengan perpecahan. Firqah ni perpecahan. Bila sunnah, dia identik dengan jamaah. Maka dia katakan ahli sunnah wal jamaah. Katanya lagi, yaqulu ahli sunnah wal jamaah. Kama yaqulu ahli bid'ah wal firqah. Sering dikatakan, kata ulama ni, ahli sunnah wal jamaah.
Dan sering juga dikatakan ahli bid'ah wal firqah, yakni ahli bid'ah dan perpecahannya. Memang Rasulullah SAW menggariskan satu garisan yang ke kiri ke kanan. Sepakat ulama mengatakan yang ke kiri ke kanan itu adalah ahli bid'ah, yakni ahli firqah. Dan ahli bid'ah ni, ikhwan, terutama da'i-da'inya, Dajjal. Sebagaimana An Abi Hurairah, jadi sebagai penutup. Sebagaimana Abi Hurairah berkata, Qala Rasulullah SAW, sayakunu fi ummati dajjaluna kadzabun. Kata Rasulullah SAW, di akhir zaman akan berlaku di kalangan umatku dajjaluna, yakni dajjal yang ramai. Ini jamak. Kadzabuna, kadzab. Maka bid'ah itu adalah satu penipuan. Rasulullah SAW tak buat, dikatakan buat. Dajjaluna kadzabuna. Ya'tunakum bibid'in. Lihat. Mereka datangkan kepada kamu bid'ah-bid'ah. Minal ahadis, daripada perkataan lam tasma'uhu antum. Yang mana perkataan itu, bid'ah itu, kamu tak pernah dengar. Wala aba'ukum. Malah bapak-bapak kamu. Dikatakan bapak-bapak di sini antaranya salaf-salaf, para nabi, para rasul, dan Nabi kita Muhammad SAW. Fa'iyyakum wa iyyahum. La yaftununakum. Berjaga-jagalah kamu. Supaya kamu tidak terfitnah. Jadi hadis ini, saya ambil daripada Al-I'tisam. Dalam hadis Bukhari, fa'iyyakum wa iyyahum. Sahaja. Jadi dalam hadis Bukhari, akhir zaman akan muncul dajjal-dajjal. Apa sifatnya? Bid'ah. Kadzabuna dajjaluna. Mereka dajjal. Mereka penipu. Ya'tunakum bibid'an. Mereka datangkan kepada kamu bid'ah. Ikhwan, percayalah pembuat bid'ah ini. Kalau ada orang ikut, dosanya sampai hari kiamat. Subhanallah. Kalau antum tobat, kamu kena betulkan orang-orang yang sudah meniru perbuatan antum. Saya rasa sampai di sini dulu dan semoga apa yang saya sampaikan memberi manfaat. Memang saya banyak dapat komen. Orang paling tak suka kalau saya memperkatakan bid'ah. Terutama orang bid'ah. Sahibul bid'ah, dia paling marah. Dia paling tak suka. Saya ada menulis satu buku. Kullu bid'atin dhalalah. Warna kuning, siapa yang ada dah. Buku itulah yang pertama diharamkan. Di bawahnya, di dalamnya saya ada fakta. Saya bawa Quran, bawa hadis, misal-misal. Tapi buku itulah buku saya. Yang kedua, saya tulis. Buku yang kedua saya tulis. Buku itulah yang pertama diharamkan. Jadi siapa yang ada, kalau dah diharamkan, kalau diikutkan tak boleh disimpan. Tapi bagaimana mengharamkan Quran dan hadis di dalamnya? Bagaimana mengharamkan kata-kata ulama di dalamnya? Wallahu a'lam. Dan saya sudahi. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.